Петр Тобуруокап Уоһа хараарбыт Дьаманнык Арай биирдэ куома дьиэҕэ сүүрэн киирдэ, күрүөбүтүн атыыр оҕус, көҥү көттө, тохсо оҕус, үүнүүлүөхпүн куттанабын, муоһа сүрдээх дьулайабын Иистэнэн испит тииһин эдьиийэ киэрэлэттэ, суон соҕус үөттэлээн ылаат үҥүүлэ түбүннэ: «Кыама хаала саҕатаҕын, тула кэтэ остуолун, икки сымыыт сытарын сиэптэригэр кистэннэ, аҕыйах кэмпиэт баарын айахар сибиннэ Сыыҥын туора сытынна, түннүгүнэн ыстанна Өлүү быалааҕа дьиэ уун утары кэбистэ: «Хайанаха, туох буоллун, туохтан куоттун уолуйдун?» Уола туран саҥарбат, саҥарбат айаҕын да туппат «Ханна баара оһон буллан киллээҕин Кэлэн аһыы оҕустун, саатар аҕай куома үөрдэ, быраатын көрдүү сүүрдэ Көрбүттэрэ кэмпиэт суох, көрбүттэрэ сымыыт суох Эдьиийигэр куома этэр, дьабалаах төкүттэр, кытыйахтар сиэтэхтэрэ, хараанага илтэхтэрэ Быраата ытаабыта, эдьиийэ ыксаабыта: «Хайанахха иэдэйбиккин, сымыаччы эбиккин, муостарын хараарбыттар, харуо курдук буолбуттар Кырдьык оннук көрбүттэрэ, куома муҥнаах муостара хадуо курдук буолбуттар, сууйа сатаан кээспиттэр, син биир арахпаттар Куома муҥнаах ытаан, ытаан, ис кинимэһэ маккыраан, сымалыйа суох буолан хараҕын уутунан суунан уоһун нэһииччэ ырааһырда, ылыкылы кытарбыта.